Pemirsa, berbagai keluhan warga wayah penyampaian aspirasi ditindaklanjuti oleh anggota DPRD Banjarmasin. Di antaranya keluhan warga di Jalan Kuin Selatan, Gang Tunas Harapan Banjarmasin Barat, gang nang di ujungnya ada pemakaman ini bila turun hujan atau banyu pasang, maka akan terendam. Berbagai keluhan warga wayah penyampaian aspirasi nang dilaksanakan di kantor Kecamatan Banjarmasin Barat ditindaklanjuti oleh anggota DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir. Di antaranya keluhan warga di Jalan Kuin Selatan, Gang Tunas Harapan, Banjarmasin Barat. Menurut Ketua RW 001 Kelurahan Kuin Selatan, Banjarmasin Barat, Budi Yanur, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Selasa, 3 November 2020, gang nang di ujungnya ada pemakaman ini bila turun hujan atau banyu pasang, maka akan terendam. Sedangkan nang menjadi kekhawatiran warga, ujar Budi Yanur, timbulnya genangan banyu itu terkadang dibarengi dengan munculnya binatang liar atau binatang sungai, sehingga warga berharap agar jalan di dalam gang tersebut ditinggikan karena usulan ini sudah beberapa kali dilakukan namun belum ada perhatian. Ini kebetulan kita sudah beberapa kali mengusulkan, baik di Musrenbang Kelurahan, Kecamatan, untuk peningkatan Gang Tunas Harapan ini. Karena di sini kalau sudah masuk ke musim penghujan, itu pasti sudah sampai semata kaki. Belum lagi hewan-hewan melata yang apa segala bisa kadang. Penerangan juga nggak ada di sini. Penerangan juga nggak ada, Pak. Jadi istilahnya kalau sudah habis maghrib itu gelap, cuman paling pas masyarakat pakai motor baru ada penerangan. Jadi mudah-mudahan dengan kehadiran Pak Saut Nathan selaku perwakilan daripada anggota DPRD Kota Banjarmasin, mudah-mudahan harapan kami lah intinya kan bisa untuk meningkatkan gang ini, mudah-mudahan bisa terwujud. Sudah berapa tahun, Pak, kondisi jalan ini? Ini sudah hampir 20 tahun, 25 tahun. 25 tahun. Anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir menyatakan, setiap aspirasi yang disampaikan warga akan secepatnya untuk ditindaklanjuti dengan turun ke lapangan melihat langsung kawasan nang dikeluhkan warga tersebut. Keluhan warga nang ada di Gang Tunas Harapan ini, ujar politisi PDI Perjuangan, akan sesegeranya disampaikan pada instansi terkait. Saut Nathan Samosir pun sangat mengkhawatirkan warga, terutama adanya binatang liar bila hujan berada di genangan banyu di gang tersebut. Dan hari ini agenda monitoring untuk melihat secara langsung kondisi gang yang dikeluhkan oleh masyarakat ini, karena selalu banjir apabila musim hujan dan juga binatang-binatang, apa, rayap, biawak dan lain-lain akan muncul pada saat musim hujan. Ya, itu kira-kira harapan daripada ketua RW yang disampaikan ke kita. Nantinya akan kita coba untuk berkoordinasi dengan dinas yang terkait untuk menyampaikan hal ini, termasuk juga tadi yang permasalahan-permasalahan yang ada di